Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ngaq siq bala 14 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, pyeuflar luf-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Lurkaf sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 41-anr nae 52-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Yeqsur-euq aqma aqda-aq, aqyawf khof yawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr Baqsaqkaq bawq-iq ghae ngae le-eu mae. Yeqsur 12 khof byanlar ngae khof khawf, aqzir aqlawr khar le-eu lof-aer bawq-iq ghae gar le-eu mae. Bawq-iq ghae ghaq-awr ghofle luf ngae, Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawryaf-euq mae. Garkawv khoer aqyawf-euq aqma aqda maqsiq nya-a. Aqcawq naeq-aer ghof-ir luf taef-a laer noeq-awr, tiqnan garma irghaq mirtsa aqyuif aqnyir deuq hawr-eu cawqdeuq jawrgar pov haw-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-anr maqpov mawrnya-eu mirnae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghof khof ler-awr povler-euq mae. Smq nan pov keuv laf ngae, uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer povmawr ler-euq mae. Yurdav tsawrhaq saqlaq deuq naeq-aer aqyawf nuir-awr, aqyawfmaf nae maeqnaeq tsovnaeq-eu gar narhaq-awr, aqyawfmaf-anr ghawqmya jeq narhaq povluf-eu mae. Aqyawf aer gar kharya gaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf-euq zaqsiq tsawrganr hawr-eu aqyawf nae ngaeqkhof tmrkhof-eu dawqdeuq-anr zanq duidui ler-euq mae. Aqyawf-euq aqma aqda aqyawf-anr povmawr ngae zanqler-awr, aqyawf-euq aqma aer-eu, Aqli-or, aqjeq mirnae heulof-aer bishaq laf te. Nawqda nganyaf nawq-anr khanqlanr-awr povluf-eu shir-iq law mir-a tawr. Aqyawf aernaeq-eu, Nawnyaf aqjeq mirnae ngaq-anr pov te. Ngaq Da-euq nymr-anr ngar yajawr mae laer nawnyaf maqsiq nya te lor. Aerkhawf, aqyawf aermawf-eu dawqtsuif-anr aqnyaf dzerzaq maqghov shaw nya-a. Khoernar, aqyawfnyaf naeq-aer Naqzaqlaer meuq-anr Yeqsur ghof-ir-awr, aerdawq narhaq narhaq-aer jawr-euq mae. Aqyawf-euq aqma-aq, garkawv khoerdeuq dawqtawvluf nuima lafkhoer juir taq-euq mae. Yeqsur-aq, zaqsiq tsawrganr hawr-eu ghawrmawr huiqlar-awr, Miqyaer maqaer, tsawrhaq maqaer, aqyawf-anr nuima tsaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Meuq meuq zaq tiq meuq lafkhoer ngar huiqlar-euq ma. Khoergar tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq maqjawr-aq, jaqgaf jeqka mr-eu jawrduq maqjav-a. Yawqjeq navluf maqjav kuf-a. Aerkhawf, ghawqmya jeq maqjav ni ciqcurni yahuiq lar-euq gar guiqlanq huiqdui dui nya. Tiqmir-aq, nganyaf dzerzaq bawvgav deuq-anr hawqbyawr lawrnaeq laf gar ir ngae, yatanq puq-eu cawq yawshuif tiq ghaq ngaq-anr aqgar jawr te laer narhaq-euq mae. Ngar aqgar jawr-eu aernaeq ngaejawr, khoergar jawr-eu ma laer yaaer maeqnaeq laf-eu mirnae, nawq-anr maqshaf dawr nya lor laer aerlar-eu mae. Ngar ghae maqshaf dawr nya-iq laer aerkhof naeq-euq ma. Ngar jawr-eu meuq-aq, huiqdui muiqdui dui-eu ghawqmya jeq maqjav-eu mirnae, tiqpov nav aqcawq hawteq naeqlaf khawf, maqjav-aer maqghae nya-eu jeq dawqtawvluf jav kuf-eu ma. Ngaq-euq nymrjir-aq, aqma aqda deuq zaqdeuq-anr Sanqpaq Yeqsur-euq zanrsanrkhof maeqnaeq tsovnaeq-awr, bosav huiq-eu Kalizaq armur lafkhoer ur-eu nymrjir ma. Yeqsur ghae Naqzaqlaer meuq meuqzaq lafkhoer huiqlar-euq mae. Naqtaqneqlav laer kur-eu tsawrhaq tiq ghaq, Naqzaqlaer meuq-anr yawmuiq tiqjeqpaq dovlar nya taef-a lor laer aer-euq mae. Dovlar nya mae laer Yeqsur sharseq maeqnaeq-eu mae. Aqyawf-aq, teqdui dui-eu jawrduq-anr huiqlar-euq khawf, tsawrhaqzaq-euq lirsiq lafkhoer huiqdui dui-eu ghaq pyeuf-eu mae. Puq haw mawr haw-euq jeq lafkhoer, ngaq nae yasiq yamawr-euq hawr-eu Jarlif dawqkawq ngaq-anr aerduq naeqlaf-eu ghaq, nawr aqgar huiqlar-euq garkawv arpoeq maqkhav-a. Nawr aqjox-aer huiqlar-euq garkawv arpoeq khav-eu mae. Tiqpov nav huiqdui dui-eu meuq-anr nae lar-euq tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq deuq-anr ciqcaev haw nar-aq, aqdui-aq teqdui dui-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer maeqshi khoerlof-aer maqngeur-a. Miqyaer-aq, aqdui-euq nuima-anr ghaq bi khavlar-awr, yasiq nuiganr tiqbyan ni bi anrlar nya-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq gharduq poeq-eu tsawrhaq pyeuflar nyani maeqnaeq laf. Iqbaxzaq-anr bimuiq lar laf-awr, saflar tiq hmq-eu arpoeq sawrlawq-anr siqnya larni ngaq-anr cawba naeqlaf. Aqdui aqjeq pyeuflar luf-eu khoer-aq, aqdui aqgar jawr-eu navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Kaqdui dui-eu garma, yatsanr davlef-eu garma, zanrtsuini javluf nga. Miqyaer ngar-eu garma, yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-aer, ghaq maqbyaer garma kakhaw, noeqshaq dzae byovjir shawq. Yeqsur ngaq nae jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Kaqdui dui-eu garma, yacan davlef-eu garma, zanrtsuini javluf-eu nga. Miqyaer ngar-eu garma-anr yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-aer, ghaq maqbyaer garma kaq-eu khawf, noeqshaq-eu jeq byovjir shawq. Yeqsur ngar nae jawr-eu mirnae, Khoer paw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni tsanq dar-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar tsanq tae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngamaf par guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr tsanq tae davlef-eu ma. Yawzanr maqguv ma-aer, ghaq maqbyaer garmanr kaq-eu khawf, noeqshaq-eu jeq yawjir shawr. Yeqsur ngar naeq-aer jawr-eu mirnae, khoer paw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni tsanq dar-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar tsanq tae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngamaf par guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr tsanq tae davlef ma. Khoer paw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni tsanq dar-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar tsanq tae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngamaf par guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr tsanq tae davlef-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr tsanq tae